Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис футболӕй сывӕллӕтты тренер Кокойты Юри. Фембӕлд рауад тынг цымыдисон. Ахуырдзауты цымыдис кодта, кӕцӕй райдыдта йӕ фӕндаг куыд футболист, ӕмӕ стӕй та куыд тренер, афтӕ. Скъоладзаутӕ сӕ алы фарстӕн дӕр райстой дзуаппытӕ. Дыууӕ фарс дӕр кӕрӕдзийӕ баззадысты тынг райгондӕй. Дӕ бонтӕ хорз, Юра. Мӕ бон хорз у. Тынг ӕхсызгон мын у, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ фембӕлдты нызӕн дыууадӕсӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? О, адӕм мӕхӕдӕг дӕр дыууадӕсӕм скъолайы ахуыр кодтон. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон уыди семӕ фембӕлын. Уӕдӕ табуафсиад нӕм мидӕмӕ рахиз. Уӕ бонтӕ хорз! Мӕ ном у Санахъоты Моника. Радзурут мӕнӕн уӕ царды хабӕртты тыххӕй иу гыццыл. Райгуырдтӕн, ӕз дӕр ам Чъребайы райгуырдтӕн. Дыууадӕсӕм скъоламӕ бацыдтӕн, уым ахуыр кодтон. Тынг ӕхсызгон мын, что сымах дӕр уым ахуыр кӕнут. Мӕ ӕвдӕм къласы онг уым ахуыр кодтон. Стӕй ацыдтӕн Москвамӕ, уым райдыдтон хъазын. Ну, ам дӕр бацыдтӕн. Ныртыккӕм къласы кодтӕн, уӕд бацыдтӕн футболмӕ. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр мӕ бакодта уӕд футболмӕ, Гӕджиты Иналмӕ. Ам райдыдтон футболӕй хъазын, ахуыр дӕр ам кодтон, хъазгӕ дӕр мӕ. Стӕй ӕвдӕм къласы фӕстӕ ацыдтӕн Москвамӕ. Уым райдыдтон хъазын. Мӕ пуртийы фӕстӕ цӕуын дарддӕр дӕр мӕ сӕрд пуртиимӕ сбастон мӕ бирӕ фӕхъазыдтӕн футболӕй. Стӕй ардӕм ӕрцыдтӕн фӕстӕмӕ, уже мӕ футбол куы фӕцис, уӕд ӕрцыдтӕн фӕстӕмӕ, ӕрыздӕхтӕн. Тынг мӕ фӕндыдис ӕмӕ мӕхуыдтӕг фыццаг къухсӕфтӕ кӕм сарӕзтон, мӕ ӕрдӕг дуне федтон пуртийы фӕрцы мӕ фӕндыдис, ӕмӕ мӕ кӕстӕртӕм дӕр баххуыс кӕнон. Мӕхуыдтӕг цы базыдтон, мӕ цы федтон, уыдон ӕмӕ мӕ кӕстӕртӕн дӕр баххуыс кӕнон, ӕмӕ уыдон дӕр сахуыр кӕнон. Мӕ уыдон дӕр ӕддӕмӕ мӕ уыцы фӕндагыл ацӕуой. Мӕ ном хуыйны Къӕбысты Ацӕмӕз. Цы командӕты-иу хъазыдыстут? Ну, мӕ фыццаг профессионалон командӕ уыдис «Спартак» Анапа. Уӕд мыл 17 азы цыдис, фыццаг хатт семӕ контракт куы ныффыстон, уӕд. Уый фӕстӕ мӕ стӕй Аланиямӕ ракодтой, Зӕджыхъӕуы Аланиямӕ. Стӕй уый фӕстӕ ацыдтӕн Автодормӕ рахызтӕн, уый дӕр Зӕджыхъӕуы командӕ. Стӕй Автодоры ацыдтӕн Жемчужинамӕ, Сочимӕ. Уырдыгӕй ацыдтӕн Кемеровомӕ. Кемерово стӕй рыздӕхтӕн Ставрополмӕ, Ставрополӕй Новороссийскмӕ. Мӕ Новороссийскы фӕстӕ та ма Нарофоминск, Подмосковье ахӕм командӕ ис, уырдӕм ныццыдтӕн. Мӕ уый фӕстӕ стӕй уже мӕ карьерӕ дӕр фӕцис. Мӕ ном у Багаты Аннӕ. Уӕхи фӕндон уыди футболист суӕвын? Ну, куыд ӕй загътон, уый размӕ дӕр футболмӕ мӕ футболимӕ мӕ базонгӕ кодта мӕ хистӕр ӕфсымӕр. Уый хъазыдис уже, мӕ бакодта йе мбалмӕ, кӕцы уже сывӕллӕттимӕ куыста, Гӕджиты Иналмӕ. Мӕ бауарзтон ӕй. Куыддӕр мӕ бакодта, афтӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ бауарзтон. Мӕ стӕй уый мӕхи фӕндон уыдис, уже дарддӕр дӕр. Уымӕн мӕ мӕ тыххӕй ничи рвыста. Мӕхӕдӕг ӕй бауарзтон ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, мӕ базонгӕ кодтой ахӕм спортимӕ. Уӕ фыццаг тренер чи уыди? Гӕджиты Инал Акроевич. Астӕккӕ кусы Зӕджыхъӕуы Юносты директорӕй, футбольный школайы директорӕй. Ныртӕккӕ сымах кусут тренерӕй. Сывӕллӕттӕ райзӕрдӕйӕ цӕуынц футболмӕ? Тренерӕй кусын у 10 азӕй фылдӕр. Сывӕллӕттӕ тынг ӕхсызгон у, афтӕ бирӕ сывӕллӕттӕ мӕм ис, цӕуынц, уарзынц уыцы фӕндагыл цӕуын, архайын. Исчи дзӕбӕх сывӕллӕттӕ, кӕдоны мӕ фӕнды, цӕмӕй сомбон дӕм ахизой, мӕ уыдон дӕр мӕнӕ абон лӕг се къахсӕфтӕ сарӕзта уый размӕ, мӕхуыдтӕг куы хъазыдтӕн, уӕд мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй мӕ сывӕллӕттӕй дӕр исчи ахиза. Мӕ ӕрмӕст ӕз федтон нӕ, фӕлӕ дыууӕ хатт ма ӕртӕ хатт фылдӕр цы феной, ай мӕ тынг фӕнды. Мӕ семӕ лӕг кусы, тынг ӕхсызгон мын у. Мӕнӕ куыд ссӕуынц, куыд архайынц сӕ куыстыл, уарзынц ӕй. Сценӕй нӕ бауарзын кодтон, уыдон дӕр сӕхуыдтӕг равзӕрстой, сценӕй нӕ зӕрдтон, мӕн ӕрбасыд. Сӕхуыдтӕг ӕрбасыдысты мӕ уыдон дӕр бауарзтой, уарзынц абонмӕ дӕр. Мӕ сӕ сӕрӕнбон мӕм бирӕ уӕд. Цы турнирты фӕисут хайад? Ну, афтӕ зӕгъджынӕн ма гыццыл нын цъус дӕр ис уыцы фадат, цӕмӕй дӕм ахизӕм. Фӕлӕ нын вӕм байда тиа эн азы мидӕг нын вӕм байда бирӕ предложениетӕ, цӕмӕй ахизӕм ӕддӕмӕ, нӕ сывӕллӕтты фенын кӕнӕм, нӕ сывӕллӕттӕ ти ахъазой. Мӕ мӕнӕ сӕ ныййарджытӕм мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, кӕдон нӕ цур ӕрбалӕвын байдайынц, мӕнӕ баххуыс кӕнын байдайынц ӕмӕ уыцы турниртӕм ацӕуӕм. Ерын мӕнӕ Витезева ис, Анапайы нын ис мӕнӕ сӕрды турнир, кӕдӕм сӕм дыккаг аз фӕд-фӕдыл. Мӕ нӕ та Зӕджыхъӕуы республикӕйы дӕр хъазын байдайӕм, фаронджы дыккаг бынатыл ацыдыстӕм. Ацы аз нын ис уыцы чемпионаты хъазӕм нӕуӕгӕй та. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй уже фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мӕ ма республикӕйы дӕр вӕм байдав цыдӕр турниртӕ, кӕм афтӕ хъазын байдам. Уӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ футбол ӕнцон спорт у? Ӕрмӕст футбол нӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, фӕлӕ алы спорт дӕр у, профессионалон спорт, алы спорт дӕр у тынг зын. Цӕмӕйджы исты ӕнтыстытӕ дынджыр ацӕуа сомбон, уый тыххӕй алы спортӕй дӕр хъуамӕ дӕхи сӕ тӕригъӕд кӕнай, фӕлӕ йыл хъуамӕ кусай, кӕд басыдтӕ уыцы спортмӕ, уӕд ыл хъуамӕ кӕронмӕ кусай. Зын спорт у, уый фыдӕбонджы хъӕуы, фӕлӕ ноджыдӕр уыцы фыдӕбон ӕумӕй ӕнцондӕр вӕййын байдау, стӕй сомбонмӕ рӕсугъддӕр мӕ, стӕй уже лӕг куы ахизын байдау ӕмӕ куы фенын байдау бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ, мӕ диссаджы бынӕттӕ, уӕд уже дӕм кӕсы, что дӕ куыст нӕ хъуаджы нӕ ссӕуы. Ӕмӕ стӕй ноджы хорз командӕмӕ куы бахауай, ӕмӕ дын дӕ куысты тыххӕй ноджы мызд куы фидой, мӕ дын куы хӕрын кӕной дӕ бинонтӕн дӕр, уӕд уже зӕгъын байдау, цай, нӕ хъуаджы куыст нӕу. Мӕ ном у Лалаты Дина. Иуыл фылдӕр цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлы футболист? Дина хорз фарста у, мӕ дын ӕй зӕгъджынӕн афтӕ, мӕ чызг дӕхуыдтӕг дӕр фусы пурти тулыс, мӕ мын тынг ӕхсызгон у. Мӕ дын ӕй куыд зӕгъон, самизӕн у футболистӕн, вообще любой спортсменӕн дӕр, сӕмӕн травма ма иу самый главный. Футбол зынжинад, ӕрмӕстдӕр ӕви мидӕг уынын зынжинад, уымӕн мӕ фӕндаг куы равзарай мӕл, уже 10 аз куы радтай мӕл, уымӕй фылдӕр куы радтай. Мӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ исты травма куы райсай, исты спорты мидӕг, уӕд гӕнӕн и дӕ спорт ныууазай. Мӕ уый Дженис самизын, мӕ спорты мидӕг, ахӕм спорт у, нӕй мӕджы тынг травматӕ исын байда футболист. Мӕ ай у мӕ гӕсгӕ самизын дӕр. Иннӕ афтӕ зӕгъон мӕ зын у, ой, тренировка зын ӕнцон никуы уыдис тренировка, фӕлӕ ӕз ӕй ноджыдӕр зыдтон мӕ ӕмбӕрстон, что уыцы зынжинад тренировкӕты рӕстӕджы мӕнӕн сомбон у Дженис хорз, мӕ мын хорзырдӕм сӕу Дженис. Мӕ уый зынжинад никуы схуыдтон ӕз, уымӕн мӕ уарзтон мӕ куыст. Фӕлӕ мӕнӕ куыд радтай фарста, уымӕ гӕсгӕ сами зынжинад мӕм кӕсы, уӕддӕр футболистӕн сӕмӕй травма ма райса просто. Цы ахъаз кӕны футбол сабийӕн? Ну, ӕз ӕй ноджыдӕр афтӕ зӕгъджынӕн, мӕ любой спорт дӕр, футболыл зырчӕуы, ӕмбарын ӕй, фӕлӕ любой спорт дӕр абон у сывӕллонӕн, ну, афтӕ зӕгъджынӕн уырыссагау, здоровый образ жизни. Самый главный, нӕ кӕстӕртӕ сты нӕниз, мӕ дзӕбӕх. Спортӕй куы заниматься кӕны нӕ сывӕллон, уӕд вӕййынц нӕниз, мӕ дзӕбӕх. Спорт алыхатт дӕр у Нӕ сомбон, нӕ фӕсивӕды сомбон, цӕмӕй уой тыхджын, фидар ӕмӕ хъаруджын алы хатт дӕр. Цӕмӕй футболисттӕн стыр ӕнтыстытӕ уа, уый тыххӕй фылдӕр цӕуыл хъуамӕ куса? Ӕз ноджыдӕр дзурын, рдонты дӕр ӕй загътон, мӕ та фӕстӕмӕ дӕр дзурын, что футболисттӕн ӕрмӕст просто ӕнтыстытӕ цӕмӕй уа ӕрмӕст афтӕ кинаумӕ мӕнӕ хъуамӕ тагъд лиза кӕнут, буртимӕ тынг куса, кӕнут тыхджын уа физически, ну, алшӕлдӕрджы хъуамӕ куса, алшӕлдӕрджы хъуамӕ куса, хъуамӕ буртимӕ дӕр хорз архайа, хъуамӕ лизгӕ дӕр тыхджын кӕна. Мӕ ма алхатт дӕр зӕгъын байдайын, сӕрызонд дӕр тынг важный у спорты мидӕг, футболы мидӕг, тем более, что хъуамӕ хъуыды кӕна полейыл мидӕг, пас кӕдӕм радта, гол куыд бакӕна, фӕстӕмӕ куыд ализа, куыд баххуыс кӕна, то есть уым сӕры хъуыды дӕр хъӕуы, сӕрызонд дӕр хъӕуы, мӕ алхатт дӕр дзурын байдайын сывӕллӕттӕн дӕр ноджы тренировкӕйы рӕстӕджы дӕр, тренировкӕйы молодцы, фӕлӕ ахуыр ма рох кӕнут, ахуыр кӕнын дӕр хъӕуы. Тренеры куысты цы иууыл сӕйрагдӕр? Тренеры куыстӕн сами сӕйрагдӕр у, ӕви кӕимӕ кусыс, ӕусы сывӕллӕттӕй, ӕусы хъӕбултӕй мын исчи ӕддӕмӕ сахиза. Стыр фӕндаг, ӕусы футболӕн мӕнӕ куыд дзурынц стыр фӕндаг. Исты дзӕбӕх командӕмӕ куы баха, уӕд ӕви уыдзӕнис тренерӕн сами стыр ӕнтыстдзинад, мӕ ӕви дӕр уыдзӕни сами сӕйраг хабар тренерӕн. Сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлут? Сывӕллӕттимӕ кусын Эрик, зӕгъ-ма, ба. Ну, ӕз афтӕ зӕгъджынӕн мӕ зындзинад сывӕллӕттимӕ нӕ зонын. Мӕ бон нӕ афтӕ зӕгъын, мӕ зындзинадимӕ фембӕлын байдайын. Семӕ ӕз ӕй ноджыдӕр дзурын, мӕнӕн сами ахсджиаг у, цӕмӕй куысты рӕстӕджы, тренировкӕйы рӕстӕджы мӕ сывӕллӕттӕй травма мачи райса. Фӕтчегӕн сами зындзинад дӕр мын джевӕн байдайы, исчи йӕ къах куы ныццӕвы кӕнӕд, йӕ къух куы ныццӕвы кӕнӕд, кахӕн байда, цыдӕр ӕвзӕр Хуыцау бахизӕд, цӕмӕй исты мӕн ахӕм ацӕлон, уый, ну, ӕумӕй зындӕр мын фӕтчегӕн исчи сывӕллӕттимӕ афтӕ иннӕтӕй, ну, алчидӕр сӕ мхуызон нӕу, кӕмӕдӕр хъӕм байда гыццыл фӕхыл кӕнын, кӕмӕндӕр фӕлмӕн ныхас зӕгъын, фӕлӕ ӕмбарынц мӕ уыдон дӕр, что сын хорз ӕддӕмӕ лӕг ницы аразы мӕ семӕ кусын ӕнцон у. Семӕ кусын ӕнцон у. Мӕнӕ мын вӕн байда сами зын ноджыдӕр ӕй загътон, травмаджы мачи райсӕд просто. Турниры рӕстӕджы командӕ куы фембылд уа, уӕд тренер цы хъуамӕ сараза, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхимӕ ма ныхъхъусой? Ӕз нӕ афтӕ фӕдзурын байдайын, командӕ фембылдис, уӕд фыццагдӕр фембылд вӕййын байдау тренер. Мӕхи аххосджын кӕнын байдайын фыццагдӕр, уымӕн мӕ кӕмдӕр цыдӕр раст нӕ сывӕрдтон, кӕмдӕр раст нӕ бакодтон. Сывӕллӕттӕ чи ныхъхъус вӕййын байдау, уымӕ дӕр нӕ фӕхыл кӕнын байдайын. Уымӕн мӕ ис ахӕмтӕ, кӕдон нӕ уарзын ӕмбылд кӕнын. Мӕ спорты мидӕг нымайын уый тынг тыхджын хабар у. Сывӕллоны мидӕг куы вӕййын байдау, уый, уымӕн мӕ ӕз хонын ноджыдӕр рысогӕлӕжӕн, это характер ребенка, который проявляется, что максимализм. Мӕ сывӕллон ӕмбылд кӕнын, тренировкӕйыл дӕр куы нӕ уарзын байдау, уый уже уынын сомбонджы стыр футболист кӕй рашӕуджен, уый. Мӕсты кӕнынджы хъӕуы, хъуамӕ мӕсты кӕна, хъуамӕ смӕсты уа, мӕ иннӕ хатт рахидджен ис. Мӕ йӕ хъаст фӕхуыздӕр кӕнджен, фӕлӕ хъуамӕ рамбула. Уый ноджыдӕр дзурын, мӕ мӕхицӕн ис уыцы что сывӕллӕттӕ фембылдысты, уӕд фыццаг вӕййын байдайын мӕ аххос. Командӕ рамбылдта, мӕ сывӕллӕттӕ рамбылдтой, уӕд та сты фыццагдӕр сывӕллӕтты хабар, стӕй та уже мӕхицӕй исын. Исты цӕуылнӕ радтут цымыдис ахӕм, кӕцы уӕ никуы ферох уыдзӕни? Уый ас сты мӕ кӕсыразурон иннӕ дӕр зонын. Мӕ Фӕлӕ джеис уыдис уый, афтӕ кӕдон арӕх рымысын байдан, мӕ мын афтӕ дӕр вӕййын байда хсызгон. Мӕ ерын алчидӕр нӕ гыццыл уыдис, мӕ ӕз иу гыццылӕй афтӕ иу ӕйын сывӕллонӕй мамайы фӕстӕ иу афтӕ скуыдтон, мама кӕдӕм цӕуыс, кӕннод кӕдӕм ссӕуыс, мӕ-иу мӕм-иу ракастис мӕ-иу мын афтӕ Америкӕмӕ, дам. Америкӕмӕ, дам. Стӕй уже лӕг куыд сыстыр ис, ӕдӕй уже бамбӕрстон, Америкӕ кӕм ис, мах кӕм стӕм. Мӕ-иу мӕ хъазгӕ кӕй кодта, фӕлӕ нӕ самолет мӕнӕ афтӕ иу 200 метрмӕ хъуыдис ӕмӕ мӕнӕ ӕрбады Америкӕ мӕ мӕ мады ныхӕстӕ мӕ сӕстыл ауадысты, уый мӕ иу зынджизӕг кодта, стӕй мӕнӕ Америкӕмӕ ӕртахтӕн, мӕ мӕнӕ сагӕй дӕр Америкӕйы дӕн, уӕртӕ океаны сӕрты тахтыстӕм, иу 12 сахат ӕрмӕст дзы нал фӕуд кӕн осыдун. Мӕ афтӕмӕй уыд дыууӕ хатт уырдӕм атахтыстӕм. Иу аз, иннӕ аз мӕ ну вот ӕви тынг хъуыды кӕнын сты, мӕнӕ мын ӕвхӕм эд баззадис, гыццылӕй мӕ мӕ мад куыд сайдта, Мӕ афтӕ тынг лет кодтон, ӕз мӕнӕ ма не рбадтыстӕм, афтӕ уже мӕ сӕстӕй ӕз чизӕг кодта, стӕй мӕнӕ сагӕй дӕр уже ам дӕн. Бузныг дӕ фарстӕн. Царды уӕ сӕйрагдӕр хӕсыл цы нымайут? Хӕс, ӕз афтӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ бинонтӕ адӕймагӕн куы вӕййын байда, кӕстӕртӕ куы вӕййын байда, уӕд вӕййын байда сами адӕймагӕн сами стырдӕр хӕс. Мӕ йӕ кӕстӕртыл йӕ къахыл слӕууын кӕна. Мӕ нӕ кӕстӕртӕ сты нӕ сомбон. Мӕ ма Хуыцауӕн бузныг, что мӕхи кӕстӕртӕ ӕмӕ мын ноджы Ирыстоны кӕстӕртӕ мӕн афтӕ лӕвар кӕнын байдон чазӕй-азмӕ мын фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц мӕ кӕстӕртӕ, кӕдон мӕм ӕрбасӕнч, кӕдонимӕ кусын. Мӕ уыдон дӕр мӕхи кӕстӕртыл нымайын. Мӕ уыдонӕн дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ фӕндаг сомбон уа рӕсугъд, нӕниз, мӕ рӕсугъдтӕй рӕсугъддӕр. Уӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Къӕбысты Лана. Цал командӕимӕ кусут мӕ цал сабитӕ сты? Хостӕккӕ мӕм кусынч, кусын ӕртӕ командӕимӕ. Хостӕккӕ кусын. Ну, ис мӕм 32 азы сывӕллӕттӕ. Мӕ мӕм ис садикы сывӕллӕттӕ дӕр. Мӕ фыццагмӕ дыккаг къласмӕ чи сӕнч, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр. Эн хистӕртӕ кӕдон сты, мӕнӕ 11, 12, 13 азы сты, афтӕ дыууӕ командӕйыл дих сты. Уыдонӕн ӕз дзурын байдон, что сты иу командӕ алыхатт дӕр. Абон ис просто гыццыл хуыздӕр чи сты, уыдон иу командӕ сты. Гыццыл нымӕ мӕн абон фыццаг ӕхсӕвтӕ чи кӕны, мӕ мӕнӕ гыццыл кӕдон сӕ къостхъомӕ фӕхуыздӕр кӕна, уыдон та дыккаг группа. Фӕлӕ сты иумӕ. Иу командӕйыл сӕ нымайын ӕз, уымӕ ӕмӕ сты иумӕ. Мӕ дыккаг мӕнӕ куыд дих сты, афтӕ дыккаг командӕйы йӕхи хорз чи равдисы мӕ хуыздӕр чи райдан байда, тренировкӕ кӕнын, уый ракӕнын байдан, сты уже основной группӕмӕ. Мӕ гыццылтимӕ дӕр кусын, уыдон та мӕн афтӕ нымӕ садикӕй, журын дӕр нӕ зонын байдан, афтӕмӕй просто сын ӕй хъуамӕ ӕмбарын кӕнай, мӕ семӕ дӕр вӕййын байда, семӕ зындӕр у кусын, фӕлӕ уарзын семӕ кусын тынг, уымӕн ӕмӕ джы худӕг вӕййын байданч. Афтӕ сӕм куы бакӕсай, тынг худӕг вӕййын байданч. Искӕмӕ хъуыдымӕ тренеры куыст ныууадзын? Афтӕ зӕгъджынӕн мӕ мӕ футбольный карьерӕ куы фӕсис, уӕд лӕг сдӕр рӕстӕджы йӕхи разникосты тогуырдта. Афтӕ. Мӕ стӕй мӕм предложение ӕрбацыдис, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ бакусон тренерӕй. Мӕ нӕ хъуыдыйӕ бацыдтӕн уыцы куыстмӕ. Хъуыды дӕр ыл нӕ кодтон, фӕнды мӕ, нӕ мӕ фӕнды. Уымӕн мӕ уарзтон ӕз уыцы спорт, абонмӕ дӕр ӕй уарзын. Мӕ куы бацыдтӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕнӕн уыцы ахӕм бон никуы уыдис, ӕмӕ ӕз искуы фӕфӕсмон кодтон, что сывӕллӕттимӕ кусын райдыдтон. Ӕндӕргъуызӕн дӕр ма зӕгъджынӕн, ноджы мӕ фылдӕр дӕр фӕнды мӕхиуыл дӕр кусын, цӕмӕй ноджы фылдӕр дӕр базонон, фылдӕр дӕр сахуыр кӕнон. Мӕ цӕмӕй Абон машинӕ базыдтон, сывӕллӕттимӕ куыд хъӕуы кусын, мӕ сын цы хъӕуы раттын, уый дӕр сахуыр уын, уый дӕр базонын. Мӕ мӕ дарддӕр дӕр фӕнды сывӕллӕттимӕ дӕр кусын, фӕлӕ ма ис ахӕм мечта дӕр, цӕмӕй искуы профессионалон командӕимӕ, хистӕртимӕ бакусын. Бузныг. Куыд ӕрвитут уӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ мын нӕй сӕрибар рӕстӕг. Сӕрибар рӕстӕг хорз у, куы уай сӕрибар рӕстӕг. Мӕ афтӕ дӕр гыццыл эдӕнӕй зӕгъджынӕн афтӕ мӕнӕ сӕм байдамыдта мӕ турниртӕм мӕнӕ хоноджы дӕр журын бузныг мӕ сывӕллӕтты ныййарджытӕн, кӕдон нӕм фӕкӕсын байдайынц ӕвсы турниртӕм, сӕмӕйттӕм ахизӕм. Мӕ вӕййы афтӕ дӕр мӕ ныййарджытӕй дӕр чидӕр расӕм байда, сӕмӕй уыдон дӕр бакӕсой, сӕ сывӕллӕтты феной, улӕфгӕ дӕр бакӕной. Мӕ уым дӕр мын нӕ вӕййын байда, уыцы рӕстӕг сӕмӕй ӕз баулӕфун. Родителтӕ зоозын байдан, сымахӕн ис уӕхи рӕстӕг, фӕлӕ ӕз мӕ сывӕллӕттӕм кӕсын байдан алы хатт дӕр цалынмӕ асӕммӕ, цалынмӕ не рсӕм, фӕстӕмӕ уӕдмӕ вӕййын байдан, фынӕй дӕр нӕ кӕнын байдан. Так что нӕй мын свободный рӕстӕг. Фӕлӕ мын кӕд искуы фӕзынид. Юрий, кӕцӕй рацыд уӕ мыггаг ӕмӕ чи сты уӕ ӕрвадӕлтӕ? Херын Кокойты мыггаг ӕз мӕ хистӕртӕй куыд зонын, куыд фехъуыстон, Църуйӕ рацӕугӕ уыдысты, уыцы комӕй рацӕугӕ уыдысты. Фыдӕлтӕ нын стыр мыггаг стӕм, афтӕ куы сисӕм, уӕд лӕгтӕ куы нымайын байдаа, уӕд зӕгъын байдаын, нӕхъӕн Ирыстоны мах мыггаг йеддӕмӕ ничи ис. Мӕ не рвадӕлтӕй Кокойты Хуыбылтӕ сты, Гасситӕ сты, Остъатӕ сты, Битейтӕ сты, Макъотӕ, Бабайтӕ. Джиотӕ, как без них. Вот. Ну, кӕйдӕр моджы рох кӕнын, фӕлӕ кӕйдӕр моджы ферох кодта. Фараст рвадӕлыстӕм, афтӕ. Мӕ, ну, стыр мыггаг сты. Мӕ ном у Наниты Константин. Уӕхи мидӕг цы миниуӕг нӕ уарзут? Комкоммӕ журын байдан, куы смӕстымӕ кӕнынц, уӕд алыхатт дӕр журын мӕ ныхас комкоммӕ. Может, алыхатт дӕр раст нӕу уыцы хабар. Может, кӕмдӕр хъӕм байда сӕстытӕ сых кӕнын. Фӕлӕ мӕ афтӕ мӕхи сызонын алыхатт дӕр мӕнӕ журын байдан комкоммӕ. Гӕнӕн адӕймагы фӕхъыг кӕнон уыцы ныхасӕй, мӕхуыдтӕг дӕр гӕнӕн не мбарон уысты фӕхъыг кӕнджынӕн, фӕлӕ фӕттӕгӕн нӕй мын уыцы цӕмӕй лӕуун мӕ ма зӕгъун. Ӕви журын сты мӕнӕ ӕви фӕттӕгӕн соми ду мӕн афтӕ. Мӕ иннӕмӕй та ӕви фӕттӕгӕн соми сты мӕнӕ адӕймаг гӕнӕн фӕхъыг кӕнун. Ну, уый мӕм ис нӕ уый стӕй фӕстӕ адӕймагӕй хатыр дӕр ракурун мӕ куы ӕмбарын байдан мӕ нӕ хъуаджы фӕхъыг кодтон мӕ уӕд хатыр дӕр ракурын байдан. Фӕлӕ Фадат уын куы уыдаид, уӕд уӕ раздӕр цардӕй цы раздӕхиккат? Фӕттӕгӕн мӕнӕ сыввахс адӕм фесӕфт, уыдон мын куы уаид рыздахынмӕ мӕ цуры куы уаиккой абон, уӕд мын фӕттӕн уымӕй зынаргъдӕр ницы уаид царды. Уӕ куыстӕй иуыл тынгдӕр цӕмӕй исут ӕхцондзинад? Тренеры куыст, тренеры куыст. Ӕз мӕхуыдтӕг нымайын, куыд мӕнӕ зӕхкусӕг лӕг куыд у, афтӕ зӕхкусӕг лӕг. Зӕхкусӕг лӕг, сӕмӕн тренеры куыст, сӕмӕн сравнивать кӕнын байдон зӕхкусӕгимӕ. Зӕхкусӕг дӕр зӕхх бахуым кӕнын байда, стӕй бӕлас ныссазы, стӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы уыцы бӕлас, кӕд сзайдженис. Мӕн куыд ӕмзила мӕм, куыд кӕса, уымӕ гӕсгӕ йӕ дыргъ дӕр афтӕ расӕвдженис. Мӕ тренеры куыст дӕр афтӕ кӕнын. Мӕнӕ кӕстӕртӕ куы рбасӕм байдонч, мӕ семӕ куы кусын байдан, уӕд сын ӕнхъӕлмӕ кӕсын се нтыстдзинадмӕ, сӕ рӕсугъддзинадмӕ. То есть мӕнӕ цӕмӕй сӕ спорты мидӕг се равзӕрст уыцы спорты сын къухсӕфтӕ фӕзына. Мӕ бонӕй-бонмӕ куы хуыздӕр кӕнын байдайынц, уӕд мӕнӕн вӕм байдал хсызгон, куы ӕвнын байдайынц, то мӕнӕ куыд ӕрбацыди, мӕнӕ ма бурти дӕр нӕ сӕф кодта, мӕ йын та уже бурти уромын дӕр у, уже йӕ бон урадта. Мӕ уыцы хабӕрттӕ куы нын байдайын, уӕд мӕ куыст вӕм байдал тынг ӕхсызгон. Мӕ ай у самиглон тренерӕн йӕ куыст. Ирон ӕгъдӕуттӕй сӕйрагдӕр кӕцы нымайыс? Фыццагдӕр мӕнӕ лӕг иронӕй кӕй райгуырд, уый тыххӕй дӕр дӕн Хуыцауӕн стыр бузныг. Уымӕн мӕ махӕн Ирыстоны бирӕ ӕгъдӕуттӕ ис, мӕ бирӕ кадмӕ ӕгъдау ис. Хистӕртӕй нӕ кӕсы ссыдис, алы хатт дӕр нӕ фыдӕлтӕй ссыдис, уый. Фӕлӕ джа алы хатт дӕр тынг мӕм кӕсы, мӕнӕ хистӕртӕм, кӕстӕр хистӕрмӕ сыгъдау хъуамӕ дара, ӕусы ӕгъдау. То есть ин хистӕр куы рбахизын байдаа, уӕд кӕстӕр хъуамӕ сыста, хъуамӕ салам зӕгъа. Эрин иуӕй хатт мӕнӕ куы кӕсын байдаон, мӕ кӕстӕртӕ бализын байдаон, мӕнӕ биржавиктӕ сӕ хонын ӕз. Мӕ райдаон хистӕртӕн къух исын, мӕ салам, уый раст нӕу. Уый раст нӕу. Мӕз мӕ кӕстӕртӕ дӕр ахуыр кӕнын байдайон алы хатт дӕр мӕ хистӕр дӕм йӕхуыдтӕг йӕ къух куы радта, мӕ дӕм куы радаргъ кӕна, уӕд дӕм ды дӕр хъуамӕ радтай дӕ къух. Фӕлӕ дын кӕд зӕгъа просто дӕ бон хорз, уӕд ды дӕр хъуамӕ имӕ зӕгъай усы ныхӕстӕ мӕ, йӕ фарст ахӕстӕ мӕ хорзӕй баззайут стӕй. Мӕ хистӕртӕн просто ӕз ноджыдӕр ӕзурын, мӕхуыдтӕг дӕр уыдтӕн уӕсохъӕн гыццыл, мӕ иу нын хистӕртӕ исты куы бахӕс кодтой, мӕ хистӕртӕ къёфтӕ нӕ мӕ нӕ фыды сохъхъантӕ. Даже афтӕ дуозыртози нӕхицӕй хистӕртӕ дӕр куыд сты лӕппутӕ, мӕнӕн исты куы бахӕс кодтой, уӕд-иу сингӕнгӕ фӕсӕйлыдысты, уымӕн мӕнӕ тынг кастис ахӕм хабар что мӕнӕ гыццыл сӕ къух фӕрӕуӕгдӕр кӕна ӕмӕ сӕм фӕкӕса. Мӕ бон нӕ кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ уый зоной, мӕ хистӕр дын исты куы бахӕс кӕна, дӕ хъуамӕ байхъуса коммӕ гӕс хъуамӕ уӕд мӕ байхъуса толхатта ӕмӕ сӕххӕст кӕнӕд хистӕр ус бахӕс кодта ӕви. Ирон къӕбицӕй фылдӕр кӕцы уарзыс? Ирон, куыд ӕй зӕгъон, хӕбизын уарзын. Мӕ лӕгӕй ирон мӕнӕ куы ныддӕн байдам искуыдӕм дӕр, уӕд-иу не ртӕккӕрзы, не мохӕссын байдам. Мӕ афтӕ зӕгъон, мӕ уым нӕй бынаты ус ӕртӕкӕрзын, фӕлӕ уӕддӕр сӕ мохмӕ куыд аразынц, мӕ сӕ мохмӕ куыд скӕнынц, афтӕ сӕ не скӕнын байдонц. Мӕнӕн афтӕ кӕимӕ фембӕлын байдам, уыдонимӕ афтӕ къӕбӕр ахӕрын байдам, адих кӕнын байдам, афтӕ мӕ куы фенын байдонц, уӕд кӕм кӕсӕй дам уосы кӕрзынмӕ дам куыд мӕ сымӕ сӕм журын байдам, сте сыт мӕм нӕ хӕбизынтӕ фенут. Кӕнут дам не зӕгъут мӕ дам, орвитджыстӕм ноджыдӕр. Хӕбизын уарзын. Уӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Адӕймагӕн сами ахсджиагдӕр вӕн байда райгуырӕн бӕстӕ, сами уарзун. Лӕг спорты фӕндагыл кӕсыдис мӕ фӕсарӕнтӕм куы ныццыдтӕн, фӕсарӕнтӕм, мӕ бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ федтон. Мӕйгӕйтты уыдыстӕм фӕсарӕнт, сыгъдӕгӕй сыгъдӕг, рӕсугъдӕй рӕсугъд, фӕлӕ Чърибары мысыдтӕн алы хатт дӕр. Мӕ райгуырӕн бӕстӕйы рымысыдтӕн, тынг мӕ фӕндыдис мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Сымахӕй хорз уымӕ ничи зоны, мӕ макуы дӕр базонут, Ирыстоны мӕнӕ цы зындзинӕдтӕ уыдис, макуы сӕ фенут. Зонгӕ хъуамӕ кӕнат, зонгӕ хъуамӕ кӕнат, фӕлӕ макуы фенут сымах. Ирыстоны цы хуызӕн зындзинӕдтӕ цыдис, фӕлӕ иуӕддӕр иуӕй тоже куы хъазыдтӕн, уӕддӕр мӕ фӕндыдис ардӕм, уымӕн ӕмӕ мын уыдис ӕмбӕлттӕ, уыдис мын мӕ ныййарджытӕм уыдысты, мӕ хиуӕттӕм уыдысты, мӕ уӕддӕр райгуырӕн бӕстӕн раивӕн нӕй, райгуырӕн бӕстӕ уарзы алы хатт дӕр. Кӕдӕм фӕнды ма сӕ, фӕнды рӕсугъд бынатмӕ ма ныххой, уӕддӕр мӕнӕн ис мӕ райгуырӕн бӕстӕ, кӕд уым тынг уарзын. Мӕ сӕрӕй куы райдыдтам журын, уӕддӕр ӕй загътон, уыдис мын фадат дӕр, мӕ искуы баззадаин, искуы куыстаин, фӕлӕ ӕрсыдтӕн ардӕм, цӕмӕй мӕ кӕстӕртӕн, мӕнӕ мӕ Ирыстоны хъӕбултӕн баххуыс кӕнон, цӕмӕй уыдон дӕр Сахуыр уой, мӕдтӕм ахизой. Цы у абоны бон уе стырдӕр бӕллиц? Кӕд та мӕхицӕй боргӕ, мӕхицӕй зӕгъун, уӕд зӕгъдзынӕн, что уырыссагау та зӕгъдзынӕн, уӕддӕр я мастер спорта России по футболу, которым я горжусь. Кӕсы сӕгӕй дӕр командный спорт уый тынг зын саразӕн у. Мӕ мын бантыстис мӕ саразун. Саразун куыд бакуыстонӕй. Бакуыстонӕй, мӕ куыстӕй, мӕ зынзинадӕй, мӕнӕ фӕндаг равзӕрстон уыцы фӕндагыл. Мӕ вот ай у, ну, сами афтӕ мӕнӕ большое достижение, которое я считаю в своей жизни, вот, что я стал мастером спорта России. Нырыккон ӕхсӕнады уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы ӕмӕ цы нӕ цӕуы? Ӕз ноджыдӕр мӕ хорз фарста у, хорз фарста у. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ тынг ӕхсызгон мӕн у, мӕ мӕнӕн уӕсахъхъӕн кодтан, гыццыл кодтан, уӕд мӕнӕн уыцы фадат нӕ уыдис. Нӕ мын пъолетӕ уыдис, нӕ мын бурти уыдис рӕстмӕ, нӕ мын форма уыдис, нӕ мын жабыртӕ уыдис, мидӕг тренировкӕ кӕнон. Ну, уыдис, куы нӕ мын уыдис, растӕй нӕ журын ӕз дӕр фӕччайӕн уыдис, ссардтам-иу кӕмдӕрты, тыххӕйты, куыддӕрты, фӕлӕ ирын сымахӕн бирӕ хуыздӕр фадат ис. Мӕн бирӕ ныййарджытӕ дӕр уын ницы хӕлӕг кӕнынц, алхатт дӕр уын алцыппӕт дӕр ӕлхӕнынц. Рӕсугъд конд вӕййын байдайынц нӕ фӕсивӕд абон нӕ кӕстӕртӕн, адӕм иуылдӕр уарзынц хорз сӕрд. Фӕлӕ сывӕллӕттӕм мӕн ацы телефонтӕ куы фӕзындис, уӕд ӕй нӕ уарзын, нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ сты. Абон, хъыгагӕн, сыхмӕ дӕр куы басӕмбайдон, уӕд кӕстӕртӕ, хистӕртӕ уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕнын байдайынц. Сӕ сурты куыд рахизын байдайын, уымӕ кӕсын байдайынц уӕ телефонтӕм. Скъолайы дӕр афтӕ стут. Скъолайы дӕр сӕ бирӕтӕ афтӕ кӕнынц, мӕ телефонмӕ кӕсын байдайынц, мӕ сӕ сур ахуыргӕнӕг рахизы. Мӕ нӕ салам зӕгъут, нӕ уӕ бон хорз зӕгъут. Мӕн афтӕ уӕ фӕрсты ахизын байдайын, мӕ уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕнын. Вот ӕви нӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, что мӕн абон нӕ фӕсивӕд уыйас виртуальный сӕрды ныппӕрыдис мӕ Мӕ ном Гасситы Давид. Гыццылӕй уӕ ныййарджытӕ фылдӕр цы фӕдзӕхстой? Алы ныййарӕгӕн дӕр зонынӕй ноджыдӕр ис йӕхи фӕндтӕ, йӕхи хъуыдытӕ, йӕхи куыд йын сывӕллӕттӕн. Мӕнӕ абон фӕдзӕхсын дӕр афтӕ мӕ алы ныййарӕг дӕр йӕ сывӕллоныл тыхсы, машинӕ рсӕуа, ӕвзӕрӕй, уынгы хъазгӕ кӕны ӕви саразы мӕ фӕдзӕхстой ӕрмӕст там гаражы къисамӕ ма сбыр, ма рахау, ма ахау, сындӕггай. Ну, алы ныййарӕгӕн дӕр афтӕ у, фӕлӕ йын афтӕ мӕ фӕдзӕхсгӕ, ну, элементарный хабӕрттӕ, ой, давгӕ ма ракӕн, чызгы ма фӕхъыг кӕн, то есть ахӕм хабӕрттӕ, кӕд уын алчидӕр уже сымах уже стыр лӕппутӕ стут мӕ, чызджытӕ стут мӕ, хъуамӕ зонат, ӕвзӕр сиу мӕ хорз сиу, уый хъуамӕ уже ӕвзарат. Мӕнӕ куыд алы ныййарӕг дӕр афтӕ ӕвзӕрдтой просто самый простой момент мӕнӕ дылы митӕ ма кӕн, нӕгъдау митӕ ма кӕн, вот афтӕ. Фӕдзӕхстой алы хатт дӕр. Фӕсивӕды уӕ фӕндиӕгтӕ? Фӕсивӕд цы фӕндиӕгтӕ мын сымахӕн? Нӕнизмӕ мын дзӕбӕх ут, рӕсугъд ут, сымах стут нӕ Ирыстоны сомбон. Ӕгъдауджын мын ут, чи уӕ цы фӕндагыл лӕууы, уыцы фӕндагыл рӕсугъд ма мын амондджын суат. Ай мӕ фӕнды, Хуыцау уын раарфӕ кӕнӕт мӕ бӕсты. Мӕ мын дзӕбӕх мӕ нӕниз мӕнӕ мӕ куыд рӕсугъдӕй уынын, афтӕ рӕсугъд мын ут алы хатт дӕр. Юрий, радзур-ма мын дӕ хъуыдытӕ фембӕлды тыххӕй. Тынг ӕхсызгон уыдис кӕстӕртимӕ фембӕлын, тынг Фарстатӕ уыдис, рӕсугъд фарстатӕ. Мӕ арӕхдӕр мӕ фӕндид семӕ ноджыдӕр фембӕлын, ноджыдӕр сын лӕг сӕ историятӕ разурын, абон иуылдӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ разырдта. Мӕ тынг ӕхсызгон уыдис семӕ фембӕлын. Дзӕбӕх рӕсугъд ныхас акодтам, мӕнӕ куыд хӕдзары фӕныхас кӕнын байдам, афтӕ. Мӕ сӕ сӕрӕбон бирӕ уыд кӕстӕртӕн, Ирыстоны кӕстӕртӕн дзӕбӕх мӕ фидар уӕд. Фарстаты хсӕн ахӕм уыд, кӕцыдӕм арӕх фӕдӕттынц? Нӕ, нӕ, нӕ уыдис ахӕм фарста. Иуылдӕр уыдысты мӕнӕ ног фарстатӕ, кӕд уын мӕн афтӕ нӕхуыдтӕг-иу афтӕ куы фембӕлын байдам, сывӕллӕттимӕ ахӕм фарстатӕ никуы радтой. Уыдыс нӕг фарстатӕ уыдысты, кӕд уын лӕг мӕн афтӕ тынг ӕхсызгонӕй зырдта, мӕ цынӕй разырдта кӕстӕртӕн, тынг ӕхсызгон уыдис семӕ фембӕлын. Куы ма дӕ фӕхонӕм, бадмонӕм фӕуалдзӕг уыдзынӕ? Алы хатт дӕр. Алы хатт дӕр рӕсугъд дӕн, рӕсӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ноджыдӕр сымахӕн дӕр ӕнтыстытӕ уӕд. Стыр бузныг. Уӕхи фӕн... Багаева. Ты меня вопросами засыпал. Уӕ бон хорз, Юра. Бузныг фарстайӕн дӕр.